Byddai'n testyn o Iago, bedwaredd benod ac adnodau 13 ac 14. Iago 4, adnod 13 ac 14. Iddo nawr y rhai ydych yn dywedyd heddiw neu yfori ni a awn I gyfryw ddinas ac a arhoswn yno flwyddyn ac a farchnatawn ac anellwn. Y rhai ni wyddwch beth a fydd yfori, canys beth ydyw eich einioes chwi, canys tarth ydyw, yr hwn sydd dros ychydig yn ymddangos ac wedi hynny yn diflannu. Nawr I ni dieddol, neu dwi'n dieddol o ddweud yn aml brons bob sil. Drwy gydol gair Duw, I ni'n gallu dweud o'r cychwyn hyd ddiwedd gair Duw, fod yna eiriau sydd yn berthnasol ar gyfer yr oes I ni'n byw yn ni. Mae fel petai bob wythnos I ni'n dweud yr un peth. Maen nhw mor berthnasol. O Genesis, cawn eiriau sydd yn ddisgrifiad perffaith o'r rheswm pan fod cymdeithas y byd fel ag yma I heddi. Ac felly, unrhyw beth I ni'n darllen fyna mor berthnasol, does dim byd sydd yn hen ffasiwn. Drwy gydol gair Duw yn yr hen a'r newydd, I ni'n cael disgrifiad o'r hyn a ddaw, yr hyn sydd I ddod. Pob cenhedlaeth yn profi gwirionedd y geiriau. Hynny yw, nid yw dyn yn newid o gwbl. Efallai bod yr allanol, fod yna rhyw fath o amrywiaeth yn yr amgylchiadau allanol, o ran gwybodaeth am fyd natur, yr hyn ni'n gwybod am natur, falle bod yn gwybodaeth ni'n well na beth oedd 100 mlynedd, 250 mlynedd yn ôl. Mae yna'n sicr datblygiadau diwydiannol a thechnolegol, ond ni'n dal yr un peth, yr un problemau, yr un dyheuadau. Ond ni'n meddwl, petai yn bosib, dwi'n gwybod os rwy'n erioed wedi wneud hyn, petai yn bosib cael rhyw lyfr, rhyw nofel neu beth bynnag, gafodd I ysgrifennu 200 mlynedd yn ôl, 300 mlynedd yn ôl, canrif yn ôl, 50 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. Petai chi'n tynnu allan yr iaith, yr amrywiaeth yn yr iaith, efallai bod yna iaith 200 mlynedd yn ôl sydd yn wahanol I fel I ni'n siarad heddi. Tynnwch y geiriau yna allan, sydd yn rhoi cliw I chi am ba gyfnod mae'n sôn. Achos ni'n siŵr bod yr arbenigwyr yn gallu pigo llyfr lan, a petai yn rhywbeth sydd wedi cael ei brintio allan ar rhyw gyfrifiadur a tudalen o'ch blaen chi, ond mae'r geiriau yn union fel gafodd I roi 200 mlynedd yn ôl. Byddech chi'n gwybod mae 200 mlynedd yn ôl oedd e, o ran yr iaith ac yn ôl y cefndir a'r digwyddiadau. Ond petai chi'n tynnu allan yr iaith sydd yn berthnasol I 200 mlynedd yn ôl. Ac unrhyw beth sy'n rhoi cliw I chi mae 200 mlynedd yn ôl oedd e. Byddwn ni'n meddwl, petai y dim ond yn sôn am hanes bywyd, a perthynas, a digwyddiadau, heb unrhyw gliw o ba oes oedd e, byddwch chi'n meddwl gallai hwnna fod yn wir am unrhyw oes. Achos mae dyn yn gwneud yr union yr un peth, mae'n ymateb yr union yr un peth heddi ac oedd e 200 mlynedd yn ôl. Petai chi'n mynd ôl i'r cyfnod y brenhinoedd yn yr 1500 ac 1600 ac yn edrych ar eu bywyd nhw, a tynnu allan yr ochr hanesyddol sydd yn berthnasol iddyn nhw, byddwch chi'n edrych ar eu bywyd nhw fel pobl, maen nhw'r union yr un peth â pobl heddi. Y brenhinoedd pryd ni, yr union yr un peth am brenhinoedd ni yn yr oes hon. Arweinwyr pryd ni, yr union yr un peth ar arweinwyr heddi. Y bobl tlawd pryd ni, yr union yr un peth o ran problemau bob dydd a heddi. Does dim byd wedi newid. Ewch nôl at dechrau'r byd, at addag Efa. Does dim byd wedi newid o addag Efa a'r holl bobl yn y dyddiau cynnar yna, hyd heddi, mae'r union yr un peth. I ni yn ymateb yn union yr un peth. I ni'n gweld efo'n hyn. Mae o'n blaenau ni fan hyn. Am adnodau sy'n berthnasol. Felly, hoffwn ni edrych ar rhywbeth oedd yn berthnasol pan ynganwyd y geiriau yma tro cyntaf, a does dim byd wedi newid hyd heddi. Mae dyn yn gwneud yr union yr un peth heddi ac yr oedd e pryd ni. Felly yn gyntaf, y paratoi yma y mae dyn neu pobl yn ei wneud. Yn oel, y ffolineb yma sydd yn wir am y paratoadau, a'r cyngor y mae gair Duw yn rhoi I bobl 2000 o flynyddoedd yn ôl, neu 3000 o flynyddoedd yn ôl, 4000, ac canrif yn ôl, 50 mlynedd yn ôl, heddi. Yr un yw'r cyngor. Yr un yw'r neges, yr un yw'r canllawia, yr un yw'r broblemau, yr un yw'r diwedd y gan,
Mae popeth yr union yr un. Does dim eisiau moderneiddio. Does dim eisiau addasu'r neges. I ni'n addasu fo ran yr iaith i ni'n defnyddio, wrth gwrs ni'n neud na, achos bydd y pobl ddim yn byddwn ni'n siarad fel bydde rhywun 500 mlynedd nôl, byddwch chi ddim yn deall fi. Wrth gwrs ni'n addasu'r iaith, ond ni ddim yn addasu bwrdwn y neges. Yr un yw'r neges, a'r un dyle'r fod yr addoliad hefyd. Felly'n gyntaf, y paratoi. Gwrandewch ar adnod 13. Iddo yn awr, y rhai ydych yn dywedyd, heddiw neu yfori, ni awn i gyfryw ddinas, ac a arhoswn yn o flwyddyn, ac a farchna tawn, ac a enillwn. Nawr, os fiodd na adnod ar gyfer heddi, dyma fe, wrth gwrs, allwn ni ddweud na'n bob adnod. Ond cyn i ni ddechrau ar yr adnod, sylwch ar y geiriau iddo yn awr, am alwad i wrando. Cymerwch sylw. Mae gen i rhywbeth pwysig i'w ddweud wrthych. Mae mor dris yn diwedd gyda cynlleied yma. Mae mor dris. Mae angen i bobl clywed hwn. Mae angen i bobl sy'n gyrru heibio clywed hwn. Mae angen i'n teuluodd ni glywed hwn. Mae angen i'n cydweithwyr ni glywed hwn. Ond trwy ras, falle newn nhw, os newn nhw i'r we, falle bod yna rai ar y we yn gwrando, ac os yna rai ar y we yn gwrando, falle bod yna rhyw blentyn mewn nhw teulu sy'n eistedd lawr, ac wedi hen setlo i gysgu, allai ddweud hyn wrtho fe neu hi nawr, deffra. Achos os yna rhywun yn eich cartref nawr, a maen nhw'n cael ei gorfodi, falle fel teulu maen nhw'n gwrando, dwi ddim yn gwybod pwy sy'n gwrando. Ond os na, gwrandewch, achos mae'r geiriau yma, os fi o'na eiriau, falle i'r ifanc, mae'n berthnasol i bob oedran, ond os na rhywun ifanc sy'n gwrando, a gyda holl gynlluniau bywyd o'i blaen nhw, gwrandewch da chi ar y geiriau yma. Dyna beth yn dweud nawr. Dewch i wrando, mae'n dweud. Beth bynnag eich cefndir, eich agwedd. Hyn allwn dweud, mae rhywbeth pwysig gennym i'w ddweud wrthych, felly gwrandewch. Rhowch y sylw mwyaf at yr hyn sydd o'ch blaenau. Mae angen i chi ganolbwyntio. Mae angen i chi gyd sy'n deffro. Mae'n bydawn di sil, mae'n anodd yn diwedd. Mae'n anodd, a tybio ni, os mae rhywun gatref, a maen nhw'n gwrando, wrth gwrs, mae'n bosib gwrando ar yr oedfa yn hwyrach yn y nos, falle bod yna'n well. Falle bod yna'n bosib gwrando ar ddillun neu dim mawr pan mae fwy o nerth ych chi, ac felly mae hwnna'n beth da. Ond os ych chi'n digwydd bod yn gwrando yn fyw, mae'n anodd yn diwedd bnawn di sil. Pan mae chydig bach yn boeth, a chi wedi cael cuno. Ond allai ddweud hyn wrthych chi, ar sail tynged eich enaid, gwrandewch. Yr oedd yn hyn yn cyfeirio drai oedd yn eog o ragdybiaeth ac hunan hyder. Dyma beth yw'r rhain, oedd e'n edrych ar nhw, ac mi roedd e'n gallu dweud wrthyn nhw, i chi'n eog o falchder, o hunan hyder, a rhagdybiaeth am ddiw, a pob math o sefyllfaoedd, roedd ganddo rhywbeth dwys o dyfrifol i ddweud wrthyn. Roedd a rybydd i'r sawl oedd yn paratoi ei bywydau mewn modd, a sylwch hwn, dyma beth o'n nhw'n wneud, o'n nhw'n paratoi ei bywydau mewn modd a oedd yn gadael Duw allan yn llwyr. O dyna'r mwyafrif o bobl heddi. Ond dyma beth oedd yn dweud, oedd yn edrych ar rhain ac oedd yn dweud, i chi'n eog o gynllunio a pharatoi eich bywyd, ond i chi wedi gadael Duw allan. Allai dyna'r enghraifft i chi. Dyma'r clasur, a di bod yn neud cwrddau pobl ifanc nawr, sy'n bod sawl blwyddyn, siwr fod 40. Agosau at 40 o flynyddoedd, allai ddweud un ydych chi, does dim byd wedi newid nawr i beth oedd e 40 mlynedd nhw. Os oes yna bobl yn mynd i'r coleg yn neud gwaith ysgol, lefel A, ac yn paratoi, beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n edrych i weld ble mae'r brifysgol orau. Llych chi gredu'r peth? Pobl sy'n honni fod yn Gristnogion, allai ddim dychmygu bod nhw. Falle bod nhw ddim. Dwi'n yn gwybod sy'n mynd nhw'n rhoi lot o brawf i bod nhw'n agos ac yn deall yr efengyl, gallen nhw fod, dyn nhw wedi gwrthgilio, dwi ddim yn gwybod, allai ddweud hyn wrthych chi, maen nhw wedi meddwl am ei gyrfa, maen nhw wedi meddwl am ei cyflog, maen nhw wedi meddwl am ei statws, a maen nhw wedi meddwl am yr colegau. Chi'n gofyn nhw, pa gapel eidi pan eidi'r coleg na? O, sa'n siŵr to, na i chwilo, na i ofyn o gwmpas pa gapel sydd. Allwch chi ddychmygu'r peth? Gadael Duw allan o'r darlun yn llwyr, meddwl am y coleg, meddwl am y bywyd nos, meddwl am y gyrfa, meddwl am y statws.
Caergrawnt neu Rhydychen, pam? Pam maen nhw eisiau mynd i Caergrawnt neu Rhydychen? Achos dwi mor glyfar. Mae rhaid i fi fynd i Gaergrawnt. Mae rhaid i fi fynd i Rhydychen. Mae rhaid i fi fynd i'r brifysgol ore i gael y swydd ore. Ac maen nhw wedi meddwl amdano fe. So nhw wedi meddwl, os yna gapel sydd yn ffyddlon yno? O, maen nhw'n rhaid bod yma lot o gapeli. Dangos i chi y diffyg dealltwriaeth. Dyn nhw ddim wedi ystyried Duw yn ei cynlluniau. Ond nid yw'n wir. Allen ni ddychmygu y mwyafrif llethol o bobl sydd yn meddwl mynd i goleg. Does fawr neb o'n nhw wedi gofyn i Dduw arwain fi i'r man yr wyt ti am i fi fod. Ond ydyw y geiriau yma mor wir o'r perchadur, sef pob un ohonom cymaint yn eog o hyn, pob un yn eog o hyn, yn paratoi y camau at bleser a llwyddiant. Oriau o freuddwydio a dychmygu cynllunio a llwybr at y nod. O, mae'r fath hyder. Grandewch, chi'n gallu dychmygu pobl heddi? Heddiw, neu yfori, ni a awn i gyfryw ddinas. Ac ar hoswn yno am flwyddyn. Maen nhw'n siŵr o'r peth. Ac a farchnatawn ac a enillwn arian. Dyna be maen nhw'n mynd i wneud, marchnata ac ennill arian. Falle bod yn ddisgrifiad o rywun sy'n gwrando nawr, fel dwi wedi dweud, am y rhai sydd yn paratoi ar gyfer lefel A. Nawr, dwi'n yn siŵr pan i chi mas o'r peth, mi'n siŵr bod lefel A yn dechrau nawr yn diwe, tybiwn ni. A mae'r ffurflenni cais wedi llenwi. A chi wedi derbyn, chi wedi cael lle, siwr o fod, rhai sydd yn gwrando wedi cael lle yn barod. Ac nawr mae'r breuddwydio yn dechrau. Chi'n meddwl, reit, na i weithio'n galed mwyn cael yr 3, 4 A serenog, 2 A, 2 B, be bynnag sydd angen. Neu falle bod rhywun wedi cael lle mewn coleg, neu mewn ysbyty i fod yn ddoctor neu nyrs neu beth bynnag. Falle bod yna rhyw brentisiaeth gan rhywun. Maen nhw ddim eisiau mynd i'r coleg, maen nhw wedi paratoi, maen nhw wedi trefnu, maen nhw'n gadael yr ysgol, maen nhw'n mynd i cael brentisiaeth. A mae'r llwybr yn glir, maen nhw wedi weld mae mor gyffroes, a mae'n gyffroes, ond allech chi ddychmygu'r mwyafrif nawr. Yr flwyddyn yna, mae'r flwyddyn gyntaf. Mae'n gadael gatre. Ac i'r rhai sydd o deuluoedd Cristnogol, mae'n gyfnod ond diwe o ryddid pur iddyn nhw. Wrth gwrs, i'r byd, maen nhw wedi dechrau arni yn y chweched. Maen nhw wedi dechrau ar y partio'r meddwi ar anfoesoldeb ymhell cyn hynny. Ond i'r rhai falle o gartrefi Cristnogol, lan at 19, ac yna mae'n dod, mae'r coleg, mae'r cynllunio, mae'r mwynhau, mae'r holl gyfleoedd. Dim mam a dad i tseco lan arna i. Fi neb yn y capel yn tseco lan arna i. Sim un oed neb yn mynd i wybod sy'n mynd i gapel hyd yn oed. A fedrai fod yn rhydd, fedrai gallu gwneud beth bynnag dwi eisiau. Mae'r flwyddyn wedi osod allan. A fe na i astudio, na i weithio hefyd, gai partio, gai feddwi, gai fod yn anfoesol, gai weithio hefyd, a na i adolygu am y ryddid, falle'r blwyddyn gyntaf, maen nhw'n meddwl na, mae'n mynd i fod 2-3 mlynedd, ac yna gai swydd, fe gai swydd. Allech chi ddychmygu'r rhai yn meddwl, falle'r rhai yn y gogledd yn byw yn y mynyddoedd a'r coedwigoedd a'r ceiau ac yn meddwl, falle ai ddim i Fangor, falle ai ddim i Aberystwyth, falle ai syth i ganol y ddinas. Mae lot yn un yn does, lot o'r Cymru'n dod i'r ddinas, i'r brif ddinas, i Gaerdydd. Mae lot yn dod o wledydd eraill i Gaerdydd, lot yn dod o Loegr i Gaerdydd. I ddinas fawr. Ac allai ddychmygu'r peth, allai ddychmygu'r rhai nawr. Yn meddwl, wel, fi na gyngherddau yng Nghaerdydd. Chi'n meddwl beth, dwi wedi clywed am rhai clybiau enwedig i'r Cymru, clybiau nos, clybiau cyngherddau, a dwi'n mynd yn ddiweddar sylweddolus i ble oedd e. Na ddim enwi'r clwb, neu bydd rhywun yn siŵr fod yn ffonio mewn i gwyno. Ond ni wedi clywed am y clwb yma ers yn ifanc. A dyna le oedd y cyngherddau pop Cymraeg i gyd. Ac o'n i'n sylweddoli ar bas stryd oedd e. Dwi dal yn gwybod pa ddrws yw e. Ond tybiwn ni fod yna lot fawr o'r rhai ifanc wedi bod yn barod ac yn dod, wel, fydd yna gyngherddau, fydd y bar yn agored,
Fyddai'n gallu yfed, fyddai'n gallu dawnsio, fyddai'n gallu cael pob math o brofiadau anfoesol. Allai'n neud y cyfan, fi ddim cwrs, mae pawb yn neud, Yn y brif ddinas. Mae yna bartion yn mynd I fod yn y coleg, fi'n penblwydd rhywun, rhyw sy'n fod, bob wythnos fi rhywun yn cael penblwydd, ac felly mae yna reswm I gael parti a dathlu, ac felly mae yna gyfle arall I gallu mynd allan am y nos, ac maen nhw'n meddwl a gweld y goleadau, ac os nid Caerdydd yw, mae yna lawer yn does, mae lawer o Gymru yn troi cefn ar Gymru, ac maen nhw'n mynd I Lundain, I Fanceinion, I Lerpwl, achos maen nhw eisiau cael profiad yn y byd mawr, maen nhw'n meddwl bod Caerdydd yr I fach, ac nawr maen nhw'n meddwl mae'r cyfleoedd lot fwy yn Llundain, a'r holl gyfleoedd yn Llundain, a fedrai ni beth bynnag allan ni ddweud hyn, fydd neb yn ei checo lan arna, ac maen nhw'n meddwl bydd y cyfleoedd, os na I adael Cymru, fach, a fe ai ganol yr arian mawr yn Llundain. Gai swydd. Bydd yn haws I fi gael swydd. A mewn blwyddyn, mae rhai o'r rhain falle ddim gallu paro mwy na blwyddyn pan ych chi'n mynd i'r marchnata yna. Mae'r gwaith mor anodd, mae oriau diri, maen nhw fyna'n bargeinio ac yn gwneud pob math o bethau, ennill arian, colli arian, ennill, a mae'r straen, ond mae'r lot fawr, neu lot o arian yn glo iawn, a maen nhw'n dweud, fe ai yr ddinas am flwyddyn, fe nai arian mawr, dyna'r cynllunio. Cael enw yn y byd, llwyddiant yw popeth. Nawr, wrth gwrs, fi'n yr rhai ddim yn mynd mor bell yna, ond fi'n yr rhai wedi gosod I gyrfa mas. Coleg, mwynhau, gweithio, gradd da, cymhwyster, swydd, arian, dringo, cael swydd well, dringo, cael swydd well, fod yn brif, brod yn arweiniwr, eisiau pobl I wybod bod y gallu gen I, ac edrychwch ar y statws, edrychwch ar y pŵer. Chi'n gweld nhw newid o'ch blaen eich llygau chi. A pa mae'r awdurdod nhw, maen nhw'n edrych lawr arnoch chi, maen nhw wedi llwyddo. Statws sydd yn dod ar cyfan. Yr ymddangosiad yma o lwyddiant. Yn aml dwi wedi meddwl, sa'i rioed I bod ar un, sa'i rioed cael gwahoddiad un, allai ddeall pam, aduniadau ysgol, aduniad blwyddyn yn y coleg. Chi'n clywed amdanyn nhw, dwi'n credu bod nhw dal yn digwydd. Falle ar ôl 20 mlynedd, 30 mlynedd, 40 mlynedd, falle bod nhw'n dweud, y rhai sydd dal yn fyw. Beth am ddod at ein gilydd a cael aduniad? Ond wrth gwrs, gan amla, sa'n dweud bod yn bob tro, ond sa'ch sa'i di bod, ond dwi'n mynd siŵr. Ond o'r hyn allai ddychmygu, y rhai fydda eisiau aduniad ar ôl 30-40 o flynyddoedd yw'r rhai sydd wedi llwyddo. Allai ddim dychmygu rhywun sydd eisiau trefnu aduniad sydd ddim yn mynd I yrru lan mewn unrhyw beth ond I bai bod e'n BMW neu Audi neu rhyw gar mawr drud ac mae'n dod yn I dillad crand ac maen nhw rwy'n yn gofyn nhw, wel beth yw'r swydd di? Ac maen nhw'n dweud, wel, dwi wedi llwyddo, dwi wedi cyrraedd, dwi'n ennill 70, 80, 90 mil y flwyddyn. Ac yna, falle bydd y pobl cyffredin yn eistedd yn meddwl, wel, dwi'n mynd ennill dim tebyg yna. A pa gar sydd ati? Wel, I ddweud o gys, mae'n un hen, ail law, a mae'n nawr 10 mlwydd oed. O na, dim reina sy'n trefnu'r aduniad, y rai sydd eisiau aduniad fel arfer, dim bob tro. Falle bod yna cymhelliad gwell gyda'r rhai. Tybiwn ni fod y mwyafrif llethol fel hwn. Heddi, neu y fori, neu awn I gyfryw ddinas ac arhoswn yno am flwyddyn, ac a farchna tawn, ac a nillwn. Dyna beth dwi'n mynd I wneud. Dwi'n mynd I fynd i'r ddinas. Dwi'n mynd I cael swydd, dwi'n mynd I cael cyflog, dwi'n mynd I cael statws, dwi'n mynd I cael pŵer. O'r holl baratoi. Ond mae'n wir. Allai ddim dychmygu unrhyw un yn dadle yn wahanol. Ar lefelau gwahanol, tybyn ni, siwr o fod, ond mae yna baratoi. Ond dim un yn gofyn os dyw ai mynd. Dim un yn dweud os fyddai byw ac iach. Dim un yn dweud os na fydd y wyllus diw yn arwain fi ar ei llwybr arall. Dim un. Maen nhw mor hyderus, ond maen nhw'n gwybod beth maen nhw eisiau, maen nhw'n gwybod pa lwybr maen nhw moyn, ond dyma beth sydd yn digwydd, falle ar ôl 5 mlynedd, 10 mlynedd, ac heb lwyddo, a dyn nhw ddim wedi cael y swydd maen nhw wedi disgwyl. Dyn nhw ddim yn gwneud unrhyw wahaniaeth, ond nhw dal yn dyheu ac yn paratoi ar gyfer e, ond mae yna rai yn methu.
Chi'n clywed trwy'r amser nawr, bron pryd bynnag chi'n gwrando ar y teledu neu ar y radio, mae pawb yn dweud, dilynwch eich breuddwydion, gallwch wneud unrhyw beth i'ch chi moyn, allwch chi lwyddo os rwch i'ch meddwl i'r peth. Dwi'n gwybod o le maen nhw'n cael hwnna, achos mae yna gannoedd ar filoedd o bobl sy'n methu cael swyddi ac wedi gweithio'n galed. Felly, lle mae'r celwydd mae'n dweud, allwch chi ddilyn unrhyw lwybr i'ch chi moyn, jyst roed eich meddwl i'r peth. Am dwyll. Darparwch y swyddi i'r rhain, ond does dim i gael. Ond maen nhw dal i ddweud y celwydd. Ond i rai sydd ddim yn llwyddo, maen nhw dal yn breuddwydo, dal i gynllunio. Ac yna beth sy'n digwydd. Wel, gan amla, mae'n mynd i'r cenhedlaeth nesaf. Nes i ddim cyrraedd y nod, felly nawr dwi'n gobeithio wneith fy mhlant gyrraedd y nod. Ni'n siarad am hyn amser cyn o digwydd bod, a dweud i weld fi'n mynd i gyffwrdd o hwn heddi, achos dyma beth chi'n gweld pan ni'n, allai ddim meddwl sawl gêm bel-droed, rygbi, criced dwi wedi dyfarnu dros y blynyddoedd, a dwi wedi bod ar y ceie gyda chwiban, a chi'n gwybod beth, mae'r straen o chwythu'r chwiban gyda plant bach yn chwarae gemau, a'i rhieni yno, a chi'n gwybod, mae rhieni'n ffyrnig eisiau llwyddiant i'w plant. Gan aml iawn, dwi'n tybio hyn, achos falle wnaethon nhw ddim cynrychioli Cymru, nawr maen nhw eisiau plant i cynrychioli Cymru. Ac maen nhw fyna'n gweiddi ar y dyfarnwr. Ac maen nhw'n cyhyddo'r dyfarnwr. A hyd yn oed ar y diwedd, ac os nad yw'r plentyn wedi cael gêm, falle ddim wedi dod lan fel eilydd, maen nhw'n dod lan. Mae fe hawl gan ymlentyn i fod yn eilydd, achos dwi ddim yn hapus fod yn ymlentyn i'n eilydd. A dyma fodlon i nhw fod ar ochr y cae rhag ofni rwy'n frifo. Mae rhaid i bawb, a felly dyna'r oes sy'n ni'n byw yno, ac maen nhw'n grac. Pam? Achos maen nhw'n dyheu, rhaid i fi cael llwyddo. Ac wedyn, beth sy'n digwydd wedyn? Os nad yw'n nhw'n llwyddo, maen nhw eisiau wyrion. Eisiau rhoi bob cyfle. Eisiau rhoi pob cyfle. Gwersi, offerennau. Gwersi chwaraeon, clybiau chwaraeon. Clwb pêl-droed, clwb rygbi, clwb pêl-rwyd, nofio, criced, merlota, beicio, mynd i'r trac feicio, 2-3 gwaith. Os chi'n nofio, chi'n gofio mynd am 5 o'cloch y bore, a maen nhw'n mynd yn nhw, 5 o'cloch y bore, a nofio mawr a hanner, cyn yr ysgol, bob dydd, o oedran ifanc, a maen nhw'n mynd, a maen nhw'n cael tennis, maen nhw'n wir yn diwedd tennis, pan sy'n wario tennis, i rai sy'n eisiau cyrraedd y top, maen nhw wrthi, bob awr, rhaff sbar sy'n ganddyn nhw, felly maen nhw'n gorfod deffro'n gynnar i ymarfer ac i fod yn heini, ac maen nhw'n gorfod mynd i'r ysgol, neud i gwaith cartre, wedyn mynd i'r clwb, ac ymarfer, a maen nhw'n wthio pam. Gan amla yw hyn, dwi eisiau llwyddo. Rhaid i fi lwyddo. Nes i ddim llwyddo, dwi eisiau mhlentyn llwyddo. Ac os na llwyddo fy mhlentyn i, dwi eisiau i'w blant neu hi lwyddo. Ac mae'r dyheuad, mae'r cynllunio, mae'r paratoi, mae'r cadernu, mae'r sicrwydd. Mae'n anhygoel. Mae ei weld yn bob man. Dwi ddim yn newid, does dim byd yn newid. Dyma beth mae Iago yn dweud 2000 o flynyddoedd yn ôl. A mae'n dweud yr union beth i ni fel cenedl yn eog ofnadw ohono heddi. Mae pobl yn meddwl, fe ai i'r ddinas, i'r coleg, i'r swydd. Fe nai arian, fe nai farchnata, ac fe nai ennill pres. Pinau newn nhw'n ebeidio, dwi'n ddim yn bwysig, dyna yw'r freuddwyd. Gyda chi ni symud mlaen, am Ffolineb. Iddo nawr yr rhai ydych yn dywedyn heddiw neu yfori ni a awn i gyfryw ddinas ac arhoswn yn flwyddyn, ac a farchnatawon ac a enillwn, yr rhai ni wyddoch beth a fydd yfori, dyna pa mor ffôl yw e, cynnes beth ydyw eich einios chwi, cynnes tarth ydyw, yr hwn sydd dros ychydig yn ymddangos, ac wedi hynny'n diflannu. Mae'r ddadl mor amlwg yn dweud, mae mor sicr, mae'n gwneud gymaint o synwyr. Ac eto, nid yw dyn yn gallu weld e. Neu mae dyn yn gwrthod i weld e. Petach chi'n eistedd lawr y siarad gydag unrhyw un, mi fydden nhw'n gorfod cydnabod bod chi'n dweud y gwir. Mae Ffolineb llwyr. Ond fydden nhw'n ateb chi'n dweud, hwnna'r unig ffordd. Sdim ots gen i. Dwi'n gadael Duw allan. Rhaid i fi wneud yn siŵr fy mod i yn llwyddo.
Yr holl baratoadau, trefniadau cynllunio. Ac nid oes un yn gwybod fod y fori ganddo. Mae'n anhygol yn dweud. Mae yn anhygol. Yr holl ymdrech, yr holl drefniadau, yr holl gynllunio ac i ni ddim yn siŵr o fori. Dim sicrwydd o gwbl y gellir elwa hyd yn oed ar ddiwedd y cwrs coleg gradd. Ddim yn siŵr hyd yn oed o swydd. Fedrwn ni ddim fod yn sicr, dim ond am y flwyddyn nesaf, ond am yr munud nesaf. I ni ddim yn sicr nag i ni o'r eiliad nesaf. I ni ddim yn sicr o'r eiliad nesaf. Does dim un eiliad i ni'n sicr ohono. Ond faint sy'n byw yn y wybodaeth hynny. Does yr un ohonom yma yn yr adeilad pnawn ma'n gwybod i sicrwydd fedrwn ni weld diwedd yr oedfa. Dwi wedi bod mewn oedfa. Ac yn yr adeilad yna, dim yn yr adeilad yma, ond tebyg i hon, ac mi roeddwn ni'n eistedd, fi'n credu, rhywle lawr fan hyn. Chydig seddi tu nôl i fi, gŵr hen wr o'n i'n nabod, ath e o fyd amser i dragwyddoldeb yn ystod y bregeth. Gafodd e drawiad. Nath rhoi cario fe mas i'r stafell just yn yr cyntedd. Ceisio cael y galon i giro to. Dath e ddim nôl. Dath e ddim nôl. Yn yr oedfa. Mae yna peiriannau yn gael, does? Mae yna peiriannau yn gael nawr ar hyd a lle yr ardal. Mae'n dinasoedd sy'n gallu ail dechrau'r galon, a dwi'n ddim yn sicr, ond os ydych chi'n cael o fewn hyn yn y funudau, dwi ddim yn gallu neud fawr o helpu chi. Mae'n anhygol yn dweud eiliadau, ni'n sôn am eiliadau. Os nad oes help yn dod fe'n eiliadau, i ni'n gwybod hyn, cyn diwedd oedfa, fe all enaid fynd o fyd amser i dragwyddoldeb. Dyna beth yw'r sicrwydd. Ac os nad a fiechyd yw e, fe all e fod yn ddamwain. Fe all e fod mewn car a mae rhywun wedi meddwi neu o dan ddalanwad cyffuriau sydd yn mor gyffredin. Dwi wedi bod yn gwylio'r rhaglen. Mae'r rhaglen anhygol. Mae'n drist iawn ar yr heddlu yn y gogledd. Mae wedi cael ei wneud mor safonol. Mae'n anhygol o'r rhaglen. Ond mae'n mor drist. Mae'n y Gymraeg, ond mae'n mor drist. Yng Nghymru. Y nifer o bobl sydd yn gyrru heb ganiatad i yrru, achos maen nhw wedi cael eu gwahardd rhag gyrru, achos maen nhw wedi meddwi a cymryd cyffuriau ac wedi niweidio dro ar ôl tro, a maen nhw dal yn gyrru, ac maen nhw'n mynd 70, 80, 90, 100 milltir yr rhai 120 ar hyd strydoedd, a mae'r heddlu'n goffod peidio dilyn nhw. Na gyd sy'n rhaid digwydd yw rhywun cyffredin ar y ffordd i'r siop. Troi ar dde, mae'r car yn mynd syth mewn iddyn nhw. A dyna beth sydd wedi digwydd. Dwi wedi gweld y clips nhw, wedi torri'r clip cyn gweld y trawiad. Mae'n afiach, mae'n erchyll. Gŵr, gwraig, mab, merch. Newydd ddweud fyddai nôl mewn 5 munud. Ond dyn nhw ddim nôl. Fydden nhw byth nôl. Achos nhw wedi mynd i dragwyddoldeb. Wrth gwrs, mae yna le i gynllunio rhywfaint. Bydde fe'n ffôl iawn i beidio cynllunio rhywfaint. Ond beth mae Iago'n dweud? Cynlluniwch a gweddiwch am arweiniad Duw. A sylwch ar ei ragluniaethau ef. Wrth gwrs, mae yna gynllunio. Sneb o'r ffôl a dweud na. Mae angen rhywfaint o fanylder. Ond wastad yn syrthio ôl os diw ei mynd. Ond tristwch o'r mater yw y modd y gwneir hyn, y chwant, y balchder, ond hefyd sylwch y gadael Duw allan o'r cyfan. Faint sy'n cyfeirio at ragluniaethau Duw? Y sawl sydd yn trefnu y llwybr at y ddinas i wneud arian a chael statws. Dyma beth sy'n anhygol. Does dim sicrwydd o gyrraedd y ddinas. Agos does dim sicrwydd. Dwi'n licio dweud hyn, falle os oes yna rhywun ifanc yn gwrando, falle gewch chi ddim y graddau hyd yn oed. Mae'n anhygol, ydych chi'n ymddiried yn rhagluniaethau Duw gyda'ch graddau fe nes i? Cofio, ges i ddim beth o'n i'n disgwyl. Ddim yn agos iddo fe. Ond rhagluniaeth fawr y nef yn rhan o'r peth weithiau sy'n galed. Falle fyddwch chi'n cael eich siomi fe ges i fy siomi.
Ond os yw llaw Duw yn y peth, mae llawer gwell yn dweud. Mae llawer gwell. Byddwch chi'n diweddu lan mewn lle mae'r arglwydd am i chi fod, a byddwch chi'n dweud arwain fi os Duw ei mynd, ond nid dyna sydd gwell, ond faint sydd ddim un o'n ystyried y peth. Wel, ystyriwch hwn, mae Duw yn sofran. I'r rhain fan hyn oedd yn bwriadu mynd i'r ddinas, doedden nhw ddim yn siŵr os fydden nhw'n cyrraedd y ddinas, ond maen nhw'n dweud fyddai'n am flwyddyn, fyddai'n farchnata, fyddai'n ennill arian, dyna oedd eu cynllun nhw, ond doedden nhw ddim yn gwybod os newn nhw. Diarhebion 27:1. Nac ymffrostia o'r dydd y fori, cynnys ni wyddos beth a ddigwydd mewn diwrnod. Ni ddim un oed eisiau sôn hwnna, dwi'n eisiau anghytuno ar ysgrythyr, wrth gwrs, be mae'n golygu yw hyn, ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd cyn diwedd yr oedfa. Ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond mae'n dweud fydden ni wyddos beth a ddigwydd mewn diwrnod. Mae'r salmydd yn taro'r hoelen ar ei phen yn y 4edd salm, gwrandewch ar yr ail adnod o feibion dynion. Pa hyd y trowch fy ngogoniant yn warth, yr hoffwch wegi ac yr argeisiwch gelwydd. I chi mynd at pethau sydd ddim yn bodloni. Adnod 6, llawer sydd yn dywedyd. Pwy a ddengys i ni ddaioni? Am ba fath o ddaioni mae'r byd yn chwilio? Maen nhw'n chwilio am ddaioni'r byd. Daioni'r presennol sydd yn bodloni chwantau'r cnawd a balchder a statws. Dyna'r pleser. Dyn nhw ddim yn chwilio am y gwir ddaioni. Adnod 7. Rhoddais lawenydd ym Manghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwnt. Nawr, dyna'r gwahaniaeth rhwng y Cristion a'r un sydd ddim. Yr un sydd ddim, maen nhw yn dyheu am yd a gwyn i gynyddu. Be mae hwnna'n golygu? Dim o reidrwydd yd a gwyn, ond pethau materol y byd yma. A be mae'n dweud yw, mae'r Cristion sydd wedi profi gras Duw yn fwy llawen na gall unrhyw un o'r byd yn ei holl llwyddiannau brofi. Ond mae'r byd yn dyheu am y llwyddiannau. Maen nhw'n meddwl bod yn well draw fyna. Maen nhw'n meddwl bod cael un diwrnod extra i chwarae mor bwysig. Ni'n gwybod na, ni'n gweld e, ni wedi gweld e, ni'n rhai sydd wedi bod yma, ni'n plith ni sydd yn cysau'r sil ac yn cysau'r cyfyngiadau, methu gwylio'r teledu, methu gwylio'r cwpan y byd ar y sil, methu mynd i'r siop, methu mynd i'r traeth, methu gwneud hyn, methu gwneud llall, methu mynd i'r clybiau pêl-droed a rygbi a criced ar y sil, methu nofio ar y sil, goffa mynd i'r capel, 2 gwaith ar y sil, ac yna'r rhyddid. Pan yn dweud nawr? Mae'n anhygoel yn dweud? Beth maen nhw eisiau yw mwy o yd a gwyn, mwy o ryddid. A dyn nhw ddim yn fodlon meddwl bod rhaid roed un diwrnod, heb sôn, am y disgwyliadau eraill. Gosod ei cylonau a'i trysorau a'r drysorau sydd yn dyflannu. Adnod 14, yr rhai ni wyddwch beth a fydd y fori. Canis beth ydyw eich einioes chwi. Canis tarth ydyw. Yr hwn sydd dros ychydig yn ymddangos, ac wedi hynny yn dyflannu. Am gwestiwn i chi ystyried nawr. Gai ofyn, fel sy'n cael ei ofyn fan hyn gan Iago. Beth yw eich einioes chi? Beth yw eich bywyd chi? Ydych wedi meddwl am hyn o gwbl? Pa sicrwydd sydd o barhad eich bywyd? Neu sut natur yw eich einioes? Canis tarth ydyw, mae'r gair Duw yn dweud. Mae gair Duw yn dweud wrthyn ni bod bywyd fel tarth. Yr hwn sydd dros ychydig yn ymddangos ac wedi hynny'n diflannu. Mor fregus yw ein bywydau ni, ein hanadl ni, gall ddod i ben mor sydyn ar y gorau rhai blynyddoedd ydyw, a fydd yn dod i ben cyn i ni sylwi, ond fe all ddiflannu cyn diwedd y dydd. Mae darlun syml yma o darth, neu ddŵr ar y tir. Ac o fewn dim mae wedi diflannu yn ôl i'r awyr. Yn gwybod na, achos yn aml iawn, mae lot o wair gen i dorri, mae'n cymryd oriau, mae'n waith caled. A mae rhaid cael yr amser i dorri'r gwair. Felly, mae rhaid bod yr amser gen i, a bod fi ddim wedi blino, neu dim cefntos. Ac yna, mae rhaid fi feddwl, ydy'r tywydd yn iawn. A wedyn mae'r tywydd yn braf, a wedyn mae'r 2 gynnar yn y bore, achos yn y bore mae'r gwair yn lib. Ond wedyn wedi glawio. A mae dŵr ar y gwair.
Ac felly mae'n neud yn anoddach I bigo lan am bell, a felly ni'n aros tan hwyrach yn y bore. Ac falle erbyn ni, mae'r glaw yn dod. Felly mae'n anodd I dorri'r gwair, achos mae'r gwair yn lib. Ond yn aml iawn, pan mae'r tywydd yn braf, mae'r gwair yn lib yn y bore, ond erbyn 10-11, mae'n sych. Ble mae di mynd? I ble mae'r dŵr wedi mynd? Mae di mynd nôl yn yr awyr, mae di mynd nôl i'r cymylau. Mae'n anhygol. Mae'r cylch dŵr mor gyffroes. I ni'n gweld ar y iard yr ysgol. Mae glawio yn y bore, ac I chi'n meddwl, mae yna law o dŵr y bobman ar y iard, a chi'n mynd I syrthio, a chi'n mynd I fod yn socian, a chi'n mynd I frifo. Ond erbyn amser chwarae, mae di mynd I ble mae'r dŵr di mynd. Oedd yr haul mas am chydig bach. A pyllau o ddŵr, oedd yr iard yn llawn dŵr. Erbyn hanner awr 10, 20 munud 11, oedd wedi mynd. I ble mae di mynd? Wedi anweddu i'r awyr, cymylau. Fydd awel awr to, rhywle arall, eitha glawio to i'r môr, a fydd e'n mynd nôl lan a lawr, trwy'r amser. Dyna ble mae dŵr di mynd, trwy gydol hanes bywyd. Mae dŵr yn mynd lan a lawr. O, mae'n anhygol yn diwedd. Chi'n gweld y dŵr, mae di diflannu. Dyna beth mae'n bywyd ni fel. Am Ffolineb I roi holl ymdrechion a pharatoadau ar gyfer llwyddiant, ymhethau sydd dros dro pan nad oes sicrwydd y byddwn yma ymhen rhai eiliadau. Heb sôn am flwyddyn I feddwl y balchder a'r ffolineb sydd gan pobl sydd mor hyderus yn dweud mae gen I flwyddyn yn y ddinas, fe'n ai arian, fe'n ai lwyddo, ac dyn nhw ddim wedi meddwl falle fyddai'n sal, falle fyddai'n methu, falle fyddai'n gallu cyrraedd, falle fydd yna broblem, falle fydd yna drystwch, falle fydd yna ryfel, falle fydd yna ddiffyg arian. Mae yna gymaint o bethau yn y bywyd yma sydd yn gweiddi allan pam I chi'n gwastraffu eich holl egni yn paratoi ar gyfer bywyd pam y tragwyddoldeb o fewn eiliad I ffwrdd. Mae'ch bywyd chi fel tarth. Yr hwn sydd dros ychydig yn ymddangos ac wedi hynny yn diflannu. Wel, yn fyr I orffen, beth yw'r cyngor? Wel, y cyngor gorau, cyntaf, allwn ni roi sydd yn yr adnodau'r testun. Gwrandewch beth mae Iago'n dweud yw'r cyngor I ffyliaid, sef pob un sydd yn byw I bywydau heb ystyried rhagluniaethau Duw. Iddo nawr y rhai ydych yn dwedyd heddi neu fori'n iawn I gyfryw ddinas ac ar hoswn yn o flwyddyn ac a farchnatawn ac a enillwn y rhai ni wyddog beth a fydd y fori cynnes beth ydyw eich einioes chwi cynnes tarth ydyw yr hwn sydd yn dros ychydig yn ymddangos ac wedi hynny yn diflannu. Ystyriwch eich enaid mae'n dweud fydd yn byw hyd tragwyddoldeb. Mae'r holl adnod yn pwyntio mas hyn. Ystyriwch eich enaid sydd yn byw yn dragwyddo, mae'ch corff dros dro. Does dim marw i'r enaid. Os ych chi'n mynd I rhoi unrhyw ymdrech I unrhyw beth, rhowch o'r neilltu am eiliad, dim yn gyfan gwbl pa goleg I chi'n mynd, pa swydd I chi'n mynd I gael. Rhowch mymryn o amser yn hynny. A tra bod chi'n deliod ar heini, gweddiwch o Dduw arwain fi i'r lle rwy ti am I fi fod. Ond gwnewch yn siŵr bod eich enaid yn barod ar gyfer tragwyddoldeb. Dyna'r bwrdwn. Ceisiwch sicrwydd tynged yr enaid. Nid I roed yr ymdrech ar gynyddu cyfrif banc, ond I wneud yn siŵr bod eich enaid yn ddiogel. Yr enaid fydd yn byw I dragwyddoldeb. Os ewch chi nôl rhai adnodau, gwrandewch ar adnodau 7-10, na I ddarllen nhw. Dyma'r cyngor, os chi eisiau cyngor, beth I chi fod I wneud. Rhai sy'n gwrando sydd yn ifanc, yn llawn cynlluniau, llawn bwriadau, llawn freuddwydion ar gyfer y dyfodol. Dyma'r cyngor I chi, adnod 7. Ymddarostyngwch gan hynny I Dduw. Gwrthwynebwch ddiafol ac efe a ffi oddi wrthych, nesewch at Dduw, ac efe a nesa ato chwi. Glanhewch eich dwylo, chwi bechaduriaid, a ffurwch eich calonau, chwi ar meddwl dau ddyblyg. Ymofidiwch a galerwch ac wylwch, troer eich chwerthin chwi yn alar, a'ch llawenydd yn dristwch, ymddarostyngwch gerbron yr arglwydd, ac efe a'ch dyrchafa chwi. Dychmygwch mynd i'r ysgolion Cymru, i'r chweched dosbarth, a maen nhw'n cael noson ar icas a trafod
coleg a'r brifysgol. Dychmygwch dweud nhw, dyma'r cyngor gorau allwn ni roed i chi. Cyn i chi fentro dewis eich coleg, nesewch at Dduw. Ymofidiwch, galerwch, wylwch, troer eich chwerthin yn alar a'ch llawenydd yn dristwch. Ymddarostyngwch ger bron yr arglwydd. A wedyn y dan bach yma, ac fe a'ch dyrchafach wy. Fydd e'n bendithio. Am gyngor, does dim cyngor gwell. Dyna'r cyngor ddyler bod yn rhoid i'r ifanc ac i bob oedran. Dyna beth dylen ni fod i wneud. Ymddarostyngwch trwy ras, nawr os yw'r ysbryd glân wedi dangos i chi eich pechod, cyffeswch hyn, yr hyn yr ydych yng ngolwg Duw, cyffeswch eich bod wedi anwybyddu ei ragluniaethau ef, nesewch at Duw, dewch ato, ceisiwch ef, am a ddewyd sydd fan hyn, nesewch at Duw ac efe nesa atoch chi. Nawr wrth gwrs, glywon ni hyn bore yma, mae Duw yn agosau ato ni. Rhaid iddo fe agosau ato ni, cyn bod ni'n agosau ato fe. Nawr wrth gwrs hynny, ond hefyd mae rhaid i ni'n nesau at Duw pan mae'n ein agosau ato ni. Ond i ni wastad yn gwybod fydde dim dymuniad gyda ni dod yn agos ato fe, ond i bai fod e wedi dechrau'r gwaith. Ond mae dal rhaid chi ddod. Mae'n ddirgelwch yn diwedd. Pan mae Duw yn dechrau nesau ato chi, da chi nesewch ato fe. Sawl un sydd wedi tystio i agosatrwydd Duw mewn oedfa, ond eithon nhw trwy'r drws, a dyn nhw ddim wedi dod nôl. Ac os na ddod nhw'n ôl, mae'n neud i chi feddwl be fi tragwyddoldeb iddyn nhw, fydden nhw'n cofio'r drysau yma am gweddill tragwyddoldeb. Fydden nhw'n cofio'r tro diwetha nhw ddod trwy drysau, ac yn gorfod cyfaddef am dragwyddoldeb fe na Duw nesau ato fi a nes i ddim troi ato fe. Mae'n dweud wrthyn ni glanhewch eich dwylo, edifarhewch. Galerwch, wylwch am eich balchder chi, am adael Duw allan o'ch cynlluniau chi. Os ych chi wedi paratoi ac heb ystyried Duw a'i ragluniaethau ef, edifarhewch ohono tra bod cyfle, dewch ato yn waglaw, dewch at yr un sydd wedi agor ffordd i'r nefoedd ar eich cyfer chi, sydd wedi addo bendithion mwy na'r hyn y gall y byd gynnig ar ei orau. Mae bendithion Duw gymaint gwell, mae bendithion iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r addewidion ar sail i'r arglwydd Iesu Grist gyflawni popeth ar fy nghyfer i. Nath yr arglwydd Iesu Grist dod i'r byd yma i fyw y bywyd perffaith er fy mwyn i, yn fy lle. Ddath yr arglwydd Iesu Grist i'r byd yma mwyn marw ar y groes, er fy mwyn i, yn fy lle, gymerodd yr gosb am fy mhechod i. Ddath yr arglwydd Iesu Grist mwyn atgyfodi o'r bedd i brofi fod e wedi concro a wedi ennill y frwydr, wedi talu'r pris. Dyna yw'r groes, lle talodd Iesu Grist y pris, ac fe enillodd e'r frwydr. Psalm 4:7-8, rhoddais lawenydd ym nghalon mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf, cynnes ti arglwydd yn unig a wneim i drigo mewn diogelwch, o cymerwch y cyngor. I roi eich egni tuag at baratoi ar gyfer tragwyddoldeb, i dderbyn yr heddwch yma. Dyma bendithion y mae Crist yn rhoi i chi. Allwch chi gysgu yn y nos, yn gwybod bod eich enaid yn saff. Chi'n gallu cysgu yn y nos yn gwybod y bydd Duw yn darparu pob peth angenrheidiol ar fy nghyfer i. Mae rhai sy'n mynd i'r ddinas am flwyddyn i farchnata ac elwa ac ennill arian. Dydyn nhw ddim yn gallu cysgu yn y nos achos maen nhw'n ofni unrhyw gostyngiad mewn gwerth. Maen nhw'n ofni, maen nhw'n edrych ar y newyddion yn darllen y papurau yn gweld beth yw gwerth wedi mynd lan a lawr, a maen nhw'n ofni colli swydd, maen nhw'n ofni yn yr llall, ac mae'r straen yn cynyddu ac yn cynyddu. Does dim heddwch. Ond i'r Cristion, i'r un sy'n dod ar droed y groes, i'r un sy'n gweld llaw Duw yn y cyfan, mae enaid yn saff yng Nghrist.
Os yw ei fywyd yn dod i ben cyn y bore, mae'n gwybod fydd yn agor i lygaid i enaid yn nefoedd, a fydd yn treulio tragwyddoldeb pam y mae Iesu Grist wedi talu'r pris ac wedi maddau ei holl bechod. Mae bendithion y Cristion 100,000 gwell na'r pobl sy'n gyrru'r ceir mwyaf drud a'r swyddi gore a cael y gwyliau mwyaf sblennydd allwch chi ddychmygu. Mae'r Cristion fwyaf tlawd, llawer fwy cyfoethog nag unrhyw beth mae'r byd yn gallu cynnig. Cymerwch cyngor Iago. Adnod 15 ac 16, lle dylech ddywedyd? Dyma beth dylech chi ddweud, os yr arglwydd a'i mynd, ac os byddwn byw ni awn nawn hyn a neu hynny, eithir y nawr gorfyrleddu yr ydych yn eich ymffrost, pob cyfryw orfoledd drwg ydyw. Beth ych chi fod i wneud cydnabod Duw. Dewch at Grist, ond mae'n rhoi rhybydd. Os ych chi yn mynd i'r ddinas ac yn anwybyddu Duw, mae'n dweud wrthych chi, pob cyfryw orfoledd drwg ydyw. Mae'n ddrwg. Mae'n bechadurus. Chi wedi troi eich cefn ar Dduw. Felly am rybydd i gloi. Edi farhewch a chredwch. Ond nid dyna'r neges. Edi farhewch a chredwch. Eiddo nawr. Y rhai ydych yn dywedyd heddiw neu yfori, ni awn i gyfryw ddinas ac arhoswn yn o flwyddyn ac a farchna tawn ac a enillwn. Y rhai ni wyddwch beth a fydd yfori. Cynnes beth ydyw eich einioes chwi. Cynnes tarth ydyw. Yr hwn sydd dros ychydig yn ymddangos ac wedi hynny yn diflannu. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil, yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist ac yn gweddio cael weld llawer yn cymryd cyngor dy air di i baratoi yr enaid am dragwyddoldeb, i ddod at Grist, i edifarhau a chredu. Teir gweithiau ni'n plith, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.